Nggak ada yang bertanggung jawab mengapresiasi proses kamu selain diri kamu sendiri. Manusia berisik. Seberat apapun itu, orang lain belum tentu ngerti perjuangan kamu. Karena kamu yang jalanin, jadi yang harus apresiasi proses dan menghargai diri sendiri, ya diri kamu sendiri. Terima kasih diri ini yang mau diajak berjuang, yang mau diajak jatuh bangun, yang mau diajak bersusah payah mewujudkan mimpi-mimpi.